Ya ini guys, lagi anak-anak Pantai Malenreng bermain bola di bawah hujan gerimis. Main ke kakak, Enggak aja kakak. Ya. Ayo Miki, muka video gitu, Dek. Ayo Miki ya. 3 lawan 3 ya. 3 lawan 2. Oke, saudara-saudara, kita akan menyaksikan pertandingan yang begitu seru di pagi hari ini. Wah, bukan begitu kan main bola. Ya. Bola direbut saudara. Pamul gawang. Ya, saudara-saudara, kita akan menyaksikan pertandingan yang cukup seru. Serangan dibangun oleh siapa di sana? Mencoba melewati satu pemain. Ada yang lari, Dek. Gol! Guys, di pantai guys. Ya. Apa yang terjadi? Ya, bola kali ini saudara-saudara bawa oleh si Madun dari Sinjai, masih Madun dari Sinjai mencoba membawa bola lewat satu pemain Madun, masih Madun. Kalian juga tendangan berhasil diselamatkan.